Bismillahirrahmanirrahim. Kada bi ali fir'aun Kada bi ali fir'aun walladzina min qablihim. Kafaru bi ayatillahi fa'akhadhahum Allahu bi dzunubihim. Innallaha qawiyyun shadidul 'iqab. Dzalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha 'ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa anna Allaha samii'un 'aliim. Kada bi ali fir'auna. Aida buha ulai tegese utawi watek utawi watake pira-pira kafir Mekah. Watake kafir Mekah utawa watake kafir-kafir sing nentang Kanjeng Nabi Muhammad iku kada bi ali fir'auna. Iku kaya watake utawa kaya adat istiadate napa penggede-penggedene Fir'aun. Ali Fir'aun punggawa-punggawane Fir'aun. Eka adati ali Fir'aun tegese kaya adate. Adat istiadate napa punggawa-punggawane kerajaan Fir'aun. Waladina lan kerajaan tawa waladina lan wong akeh mingkop kang sedurunge ali Firaun. Rupane duwe adat kafaru bi ayatillah. Rupane padha ngafiri sapa ali Firaun bi ayatillah lan pira-pira tanda-tanda kebesarane Allah. Fa akhudhahum wa bidunubihim fa akhudhahum ngalap ing ali Firaun. Apa Allah filiko lan siksa fiturubim sebab dosa-dosane alu Fir'aun atau kafir Mekah sami. Jumlah tu kafaru te jumlah lafaz kafaru amalan perkara badha kang sause dawuh kafaru. Iku mufassiratun iku jumlah sing nafsiri lima maring perkara qablah kang sedurunge jumlah. Inna wa ta'ala Allah. Iku qawiyyun sing kuat. Kuat maksudnya kuat wujudno alama ing atase perkara yuri kang ngersakno sapa Allah Subhanahu. Syadidul iqab turdat sing banget siksane. Dari kau mengkon-mengkon kabeh ta'dzibul kafarati tegese nyiksa pira-pira wong sing kafir. Iku bi annabuha kan sebab sak temne Allah, bisa bagi annabuha kan sebab sak temne Allah. Iku lam yaku iku ora ana sapa Allah. Nggo kata lam yakun iki. Lam yaku iku ora ana sapa Allah. Allah mboten gadah sunnah ora ana mughayyiron iku zat sing rubah. Allah ora di sunnah sebagai zat sing rubah nikmatan ing siji nikmat. An'amaha kang wis paring sapa Allah ing nikmat ala kaumin ing atase siji kaum. Allah ora bakal rubah nikmat yang sudah diberikan pada sebuah kaum mubadilan khalidat sing gentilah maring nikmat. Digenti binnet mati kelan siksa. Nikmat ra bakal digenti siksa hatta yuwayiru sehingga padha ngrubah sapa kaum ma ing perkara bian bucing kang ana ing awak dhewene kaum. Ayu badiru tegese gawe ganti sapa kaum nikmat agung ing nikmate kaum kufran hale kafir. Kata pilih kufari makata kaya dene oleh ganti kafir Mekah. It amalum ing iso mangane kafir Mekah minjuin saking kelaparan. Wa amnihim lan kaya kagantine rasa amane kafir Mekah min khaufin sanging rasa wedi. Wa ba'din nabi lan paulus kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ilahi maring kufar. Nabi kautus maring mereka malah digenti bil kufri kelawan kekafiran. Jadi direaksi kelawan kekafiran. Wasat dilang ngalang-alangi ansabilillah sanging dalane Allah. Wa qitalil mukminin lan mateni pira-pira wong mukmin. Wa nawhalan satune Allah sami endas sing sangat alimun tegas sing kersa. Ada di ali Fir'auna kaya dene watake punggawa-punggawane kerajaan Fir'aun. Waladina lan wong akeh ning kobjim kang jenenge ali Fir'aun. Tadaku padha mendustakan sapa ali Fir'aun di ayat rabbihim lan ayat-ayat pangerane ali Fir'aun. Fa ahlaknahum bi dzunubihim. Mongko ngrusak ingsun ing ali Fir'aun bi dzunubihim sebab kesalahan-kesalahane ali Fir'aun. Wa abrokna lan nenggelamno ingsun ala Fir'auna ing keluarga Fir'aun utawa napa punggawane Fir'aun. Kaum Abu tegese kaum Fir'aun wa sertane Fir'aun. Wa kullun kanu zalimin. Wa kullun saben-saben suci minal umami saing pira-pira umat al-mukadzibati ingkang mendustakan. Iku kanu ana sapa kullun zalimina zalim kabeh.
Wa nazalan tumurun fi Quraidah ta ing dalem Bani Quraidah. Satu komunitas Yahudi sing teng Madinah Quraidah. Apa sing tumurun ayat inna syarrad dawabi. Inna syarrad dawabi satemene elek-eleke kewan sing melata ning bumi atau kehidupan atau makhluk sing melata ning bumi, sing ngrambat ning bumi. Ing dawuh menurut Allah. Iku alladzina kafar, iku wong sing nglakoni kekafiran. Bahwa mongko te alladzina kafar iku la yu'minuna, iku ora bersaksi, ora iman sapa alladzina kafar. Alladzina rupane wong akeh ahad kang gawe perjanjian sira minum sanging alladzina kafar. Kowe gawe perjanjian Muhammad ambek wong-wong kafir. Rupane perjanjian Allah yu'inu, ing to ora ngekeki pertolongan sapa Quraidah. Bani Quraidah. Al musyrikin ing pira-pira musyrik. Musyrik Mekah. Sumayang kuduna mongko nulis. Mongko nuli padha ngrusak sapa alladzina kafaru ta Bani Quraidah. Dagum ing perjanjiane Bani Quraidah. Fikul 5 rotin ing dalam setiap saat. Ahadu kang gawe perjanjian sapa Bani Quraidah fiha ing dalam marot. Wa halate Bani Quraidah ulai takuna ora padha wedi sapa Bani Quraidah. Allah fi ghadrihim ing dalam sulayane utawa ing dalam khianate Bani Quraidah. Fa imma tasqafan nagum fil harbi fasyarrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Fa imma tasqafan nagum. Mongko ana kalane metuki sira. Fihi tetep ing dalam imma idwa mununi ing asarti atikam susartiya. Ima ing dalam ma'al mazidati ingkang den jaidah. Tasqafan nagum metuki temen sira gum ing kufar, tajikan nagum tegese metuki temen sira gum ing kufar. Kowe nak metuki wong kafir fil harbi ing dalam kondisi peperangan. Kondisi peperangan. Fasarrid bihim man khalfahum. Fasarrid mongko gawe prenca-prenca sira. Maksudnya cara sakniki kon damel berantakan sira. Farid tegese gawe berantakan sira bihim ing kufar, ing wong-wong kafir. Man ing wong khalfahum kang guri-gurine kufar, minal mukharibin, angin pira-pira wong sing perang. Disangki iki kelawan ngekeki sanksi, ngekeki penyiksaan bihim lan kufar, wal ukubati lan siksa. La lagum menawa te kufar, alladzina khalfahum tegese kafir sing ning gurine iku maksudnya menyusul kemudian. Iku ya zakaruna tu ya kuruna iku gelem eling sapa man khalfahum. Ayat ta'iduna tegese padha nampa nasihat sapa alladzina kafaru bihim kelawan ikilah kejadian kalah wong kafir. Wa imana qofanalan ana kalane kuwatir sira Muhammad ning kaum sing siji kaum. Ahadu kang gawe akad perjanjian sira. Ahadu kang gawe perjanjian sira kaing. Ahadu kang gawe akad perjanjian sapa kaum kaing sira. Kowe kuwatir Muhammad khianatan ing dikhianati. Fi ahdin ing dalam siji perjanjian. Kowe ngrasa dikhianati di amarotin lan siji indikasi, siji alamat. Taluhu kang percela apa amarot. Laka maring sira Muhammad. Famtid ilaihim ala sawa. Famtid mongko buah sira to ngekeki maklumat sira. Utruk tegese ngekeki buang sira. Pun salah paham. Daun ing perjanjiane kufar. Ilaihim maring kufar dhewe ala sawa ing ngatasi padha. Halun te dawu sawa iku halun dadi hal mustawiyan tegese hale padha antara sira. Wa hum ya alladzina kafaru fil ilmi ing dalam masalah ngerti binaqdil ahdi kelawan ngrusake perjanjian. Bi antuk limahum. Madane tuk lima saking kata Islam. Bi antuk limahum gambare arep yen to ngekeki pengumuman sira, ngekeki iklam sira. Hum ing alladzina kafaru. Bukai pengumuman bihi kelawan naqdil ahdi, kelawan rusake perjanjian. Li Allah tahimuka supaya ora nyurai dani, ora nyongko elek sapa kufar ka ing sira. Bil ghadri kelawan nyulayani janji. Mergo innahu hasatamne Allah la yuhibbu ora seneng sapa Allah. Innahu hasatamne Allah la yuhibbu ora seneng sapa Allah al-qainina ing pira-pira wong sing tukang khianat. Wa nazala fiman aflata ya maka. Kalau terangkan kada bi ali fir'auna. Kalau terangno masalah Fir'aun ya. Fir'aun itu nama gelar ya, itu sebutan nama personal. Fir'aun itu nama apa? Gelar, itu kasus Hamengkubuwono, Paku Alam kasusnya. Sehingga Fir'aun itu bergenerasi-generasi karena nama gelar. Ya.
Nama gelar kerajaan Mesir Egypti ini Bu Fir'aun. Sehingga teng kitab-kitab tafsir zaman Nabi Yusuf niku rajane namanya napa? Fir'aun. Zaman Nabi Musa rajane napa? Fir'aun. Padahal generasi Yusuf dan Musa itu jauh sekali. Sebab itu riyen cerita-cerita tentang Nabi Yusuf kalau Timro'atul Aziz itu dianggap mau perdana menteri atau menteri. Kitfir itu dianggap napa? Menteri. Rajane sinten? Fir'aun. Ketika era Musa, rajane dia napa? Fir'aun nama gelar. Nama gelar kesultanan itu apa? Kerajaan. Kemudian Fir'aun ini yang sering dipakai perbandingan ning gone kafir Mekah. Sampai Kanjeng Nabi nak ngendikan Abu Jahal itu Fir'aunu hadhil ummat. Fir'aun angkatanku ngendikane Nabi ya sinten? Abu Jahal. Nah, kemudian sekarang yang perlu kita pelajari pola yang dipakai Fir'aun dulu dengan yang digunakan Abu Jahal itu kemiripannya di mana? Ini yang perlu ngaji mriki ini. Kemiripannya itu wong sesat tapi dipengaruhi. Wong sesat tapi gak ada apa? Padahal sesatnya ini mboten masuk akal. Gak ketompo akal. Rupa-rupane Fir'aun ngaku dadi pengira. Fir'aun niku nak cerita-cerita tentang kitab niku ora tau lara. Terus dene tiap duwe karep kesampaian. Karena dengan fasilitas kerajaan yang serba lengkap, dene ngrasa pengira. Itu terus. Pengikutnya banyak. Era Nabi Muhammad, Abu Jahal, niki mulane hati-hati masalah setan psikologi yang baru. Paling hati-hati. Wah setan sampean ngandung kula. Nek lawan setan sing santai. Ora kepengin kaji, ora kepengin para pangeran, wis pokoke kepingine iku ketika welane pangeran. Dadi setan kadang dilawan mbek barang-barang sing sepele. Nek kepen dadi wali malah gampang para setan. Wali itu satu kasta yang tinggi sehingga kadang wong kepen dadi wali iku kepengin berselera tinggi, malah nafsu. Jadi ada kepengin kaulane Allah malah sederhana. Ini malah setan ra iso. Kok setan ora iso ngadepi wong sing selerane lho. Sederhana. Iku ya ora ilmu ngoten iki. Jadi mulane wong sing do stres, do penyakit setengah edan kok kepen dadi nabi. Paham? Selerane lho kedu. Nah, cuma kepen dadi kawula agak perlu stres, gak perlu bingung wong selera rendah wae kok direwangi nganti napa. Terus yang perkara penjabat nih, nira kepengen ya aman. Akhirnya karena dia secara fenomena alam punya kekuatan yang luar biasa itu, Fir'aun mendakwahkan diri sebagai Tuhan. Sampai dia gawe maklumat, ana rabbukumul a'la. Saya adalah Tuhan tertinggi. Begitu juga era Abu Jahal. Abu Jahal itu sangat dekat dengan Ka'bah. Dia yang tiap hari ngambil keputusan tentang sengketa-sengketa di seputar Makkah. Hingga dia mendapat gelar ya Abul Hakam. Bapak dari segala kebijakan. Jenenge Abu Jahal gelar yang jahiliyah napa? Abul Hakam, bapak dari segala kebijakan. Sebab itu riwayat-riwayat hadis sahih tentang Abu Jahal niku Kanjeng Nabi zaman awal dadi nabi nak ngundang terus ya Abul Hakam. Mendelok riwayat-riwayat Bukhari Muslim, Nabi nak nimbali itu ya Abul kalau debat atau kalau sedang. Nah, kenapa Abu Jahal menjadi sesat? Karena dia itu meyakini Ka'bah itu tempat yang dekat dengan Allah. Sementara dia dekat dengan Ka'bah. Orang yang ditakdir dekat dengan Ka'bah berarti ditakdir dekat dengan Allah. Ini pokoknya sing tahu kaji rasa tersinggung, sing sering nyekel Ka'bah ya rasa Allah. Tapi ini ngaji ilmunya. Jadi sampean jangan berharap saya ikut sebagai tahu umroh, buatan rubah, lo panjang mau. Kalau dengar Ka'bah Gusti atas nama kealiman saya tidak akan rubah karena amanat saya harus di. Kau nanya kalau Ka'bah, orang wong kasih to Abu Jahal bedino ngeloni nopo Ka'bah. Ini pengelola nopo Ka'bah. Inaknya kelem salah niat ya kalau Abu Jahal. Yo ini kita tenang. Lho
Kulo nanti nyekel, artinya sampean ora usah peper nyekel kabeh. Jadi kulo nggih pancet. Akhirnya, ya, ini cerita. Abu Jahal karena ada mitos di Mekah, siapa yang dekat Ka'bah berarti dapat mandat mewakili hukum langit. Ini rumah nonton. Siapa yang dekat Ka'bah berarti mewakili hukum langit. Sementara Abu Jahal dekat dengan, akhirnya dia disebut Sadanatul Ka'bah, tukang juru kunci Ka'bah. Kalau saat ini juru kunci yang harus ditakuti di rumah. Semua ritual lewat dia, semua keputusan penting lewat dia, semuanya serba dia. Karena kesuwen serba dia menjelma dene angkuh, merasa kaya mewakili Tuhan. Merasa kaya mewakili Allah. Nah, itu terus mulai masalah. Podo misalnya sampean jadi ulama, jadi wali, jadi sapa wae kesuwen ditunjuki. Iku suwe-suwe nak ora setuju sampeyan sampean muring-muring. Aku iki kiai. Ora setuju aku podo karo ora setuju pangeran. Sing nggawa agamane pangeran ku aku. Repot. Lan kula bolak-balik matur jenengan. Aku ndongane pangeran muga-muga dadi kiai ora nakal sithik-sithik wae gak selingkuh. Ben ora pati ngatas namane pangeran. Nek salah ora gak pati pantes ngatas namane apa? Akhirnya Abu Jahal menjelma sebagai orang yang mewakili itu. Nah, semenjak itu masalah. Dia sering atasnamakan bisnisnya dia dengan atasnamakan. Jadi misalnya dia ini kayak bisnis Azlam. Innamal khamru wal maisiru wal ansolabu napa? Ini perlu makna tenang. Sampai ngerti, nak sampai setengah sirik ya aku barang no setengah sirik kayak nemen. Abu Jahal kayak bisnis akhlam ini atau azlam atau akhlam. Nah, tegene surat 3 disebut napa? Isyulku na akhlamahum ayyuhum yaqulu napa? Jadi bisnis akhlam pena atau az. Karena bisnisnya, jadi misalnya kayak Abu Jahal di asisten Rugen, jadi gawe pena tahu, foto atau pena atau cara Jawa jutek. Asistennya nurte, kita tulisi amaroni Robbi. Tuhan melegitimasi, mengesahkan. Kita ditulisi nahani, Tuhan tidak mengesahkan. Dua kok ning jero Ka'bah, kan terus sakral. Akhirnya wong Mekah dikandani. Kena ape lunga dadi keputusan penting. Iku diistikharah. Carane istikharah engko jupuk jutek sitok. Nak tepaan amaroni Robbi ya. Terus nek salah penyalek ya delok untuk amaroni Robbi nahani. Tapi ujung-ujungnya konsultasi ini ngasih loh Abu Jahal jadi juga, jadi dua juga. Semuanya berkorokan. Itu loh, ya Ka'bah. Mereka anggar undian tidak pada jero Ka'bah, mesti sawangannya tak. Ka'bah itu terkenal kunci, itu tidak pada jero. Jadi tenang betul. Jadi nak wong ape lunga to di urusan penting iki juga niku. Budi bahas apel hakam. Ya delok didemek nahani Robbi aja sida lunga to. Nak mari Robbi ya sida. Lah oleh dite ya ora golput lho, ada ana sing kosong. Jadi ora kok loro tak tapi to. Golput dadi kadang kok mboten enten tulisane Mbak. Ya nak ngono rung jelas. Ya ana kaya tau ora loro tapi napa? Sehingga karena mereka dekat dengan Ka'bah, merasa dekat sekali dengan Allah. Ini cerita tenang. Cerita ini bukan sekedar hadis dinasil Quran. Ya, cerita ini dinasil Quran. Sehingga Abu Jahal sebagai keluarga besar Bani Muthalib, Bani Hashim, termasuk saat itu bapak Ibnu Abbas, Said Abbas. Zaman itu Said Abbas dari Islam. Ya, zaman itu Said Abbas dari Islam. Ini aku nak nanya Ali bin Abi Thalib. Misalnya kanjengnya. Niku ra ampun iman ya kanjengnya. Wis iman uripe terlunta-lunta kere, mergo diimbargo semua penduduk Mekah ora oleh hubungan mbek Muhammad lan dalam dulu sahabat sinten Muhammad. Akhir urip ning lereng-lereng gunung. Sampai teng riwayat-riwayat kanjeng Nabi dahar godhongan, dahar dedahunan. Mergo diimbargo teng Mekah. Oleh embargo kanjeng Nabi ning rungokno. Betapa lamane Ka'bah dikuasai dolim. Ditulis nganggo lempiran maklumat yo ditemplekno.
Penduduk Mekah rawani melanggar, mergo maklumat iku dikantekno bahwa dengan ini saya yang bernama Abu Jahal dan punggawa-punggawa Quraisy mengharamkan kalian hubungan dengan Muhammad. Dia langsung sakral, mergo ditokak. Sama ora tersinggung, iki tareh. Paham ya? Lha sampe nanti pirenge ngotot lho mboten. Dipasang ning Ka'bah ning gerdu pasti. Mboten teng riwayat-riwayat. Teng Ka'bah ora teng gerdu. Dengan di Ka'bah ini mudah memobilisasi massa, meyakinkan massa, nah keputusan melarang bersinggungan dengan Muhammad adalah keputusan itu bolak-balik didol agama. Jadi sampean saya juga kaget, nah saya kira orang agama didol juga kaget kuno, agama didol napa? Kuno. Ya saruna bi ayatillah sama nang qalilah tradisi napa? Kuno. Tradisi perlu dilanjut. Nah, akhirnya sing lanjut ta pirang? Mereka meneruskan apa? Jadi dia juga kaget rokokannya ini perselingkuhan kekuasaan dengan agama. Atau dia perselingkuhan itu mengabadikan apa? Mau dipasang tidak. Akhirnya saya Abbas zaman dereng Islam. Iku nak ngomentari di dinali ala era karuan. Li, kowe kok mbok rewangi melok Muhammad melarat temu. Kowe berjuang bela Muhammad melarat. Muhammad saiki ape tak usir. Mbok rewangi ngono alasan nemu. Ya di dinali karena saya merasa Muhammad itu Rasulullah dan saya harus bela. Paham ya? Aku kudu jihad demi Muhammad. Akhirnya Abu Jahal kok digawe agul-agulan. Orang mungkin itu omongan kosong. Gak mungkin aku Abbas Hamzah. Wong ngene-ngene iki ora mungkin. Wong sing ora duwe martabat ngarepe pangeran. Mergo aku ke rumah Ka'bah. Kita ditakdir rumah Ka'bah. Orang di ruang ditakdir itu rumah. Wong sing rumah Ka'bah mesti wong terhormat, mesti wong parkir pengen. Kowe nek Muhammad tersingkir saka komunitas Ka'bah, berarti kowe para kelana. Ini iki groginya karena tradisi Mekah bagaimanapun dengan Ka'bah itu jadi mitos. Wong para Ka'bah berarti para pengen. Akhirnya ana ayat turun. Rupanya ayat niku adalah aja'al tumsikoyatal haji wa imaratal masjidil harami kaman amara billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Dari Quran la yasaluna inda Allah. Apa gara-gara rumah Ka'bah, rumah wong kaji terus ping ngrasa luwih afdol dibanding wong sing iman mbeki. La yasaluna inda Allah dari Quran gak level. Level 2 tetap sing iman jadi sama ora usah rasane Gus Pak wong alim sakjane mbek kaji kok iki sak ilmu ya. Itu kalau ngaji teng Bojonegoro sering ngomong ngeten wonten pembina KPI. Iku sowan kula nyusul. Iki Gus kula kudu hormat jenengan iku bisa nablet jenengan. Alasan opo? Kalau angen-angen bisnis. Kula nu pancen perlu dosa dadi jenengan. Tangan-tangan itu kok niku. Kula ngajen wae tobat. Jadi betul tersinggung deh ya. Ya apa ya? Sama orang mengkapal itu mengkapal. Cuma nanti kalau aku pro. Kok ora seneng kabeh. Aku ya iman, wong iman mesti seneng napa? Tapi nak salah seneng ya kaya aku. Jadi tenang iki tanyakan semua ahli tafsir. Ini termasuk ayat-ayat yang semua mufasir sepakat bahwa makna ayat itu adalah tentang yang kayak tadi. Ini makna yang tidak sepihak, tidak kil dan kok. Akhir ayat itu turun. Finalis mengira karuan. Ayat itu teman, ada altum, ana to gawe sira kabeh, to mo sesekno sira kabeh. Ika ya tal haji. Wa imaratal masjidil. Ana wong-wong sing mau ngrumat Masjid Haram kok posisekno kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada pun bisa. Ora lah ya tahu lah itu kok gak level. Tetep mulya sing amanah apa? Akhirnya Kanjeng Nabi bersidina di sahabat ini iman. Milih ninggalo Mekah. Ninggalo Mekah artinya ra abot kalian Kak. Tidak
Tapi wong kafir Mekah wis mulai grogi. Karena karismanya Al-Qur'an, wibawane Quran itu ngalahno wibawane Ka'bah. Di tiang-tiang kafir Mekah niku pun mulai grogi. Kabeh saya takut pun mulai mikir. Bahkan banyak pemuda-pemuda Mekah yang mulai mikir. Mikirnya mulai curiga. Apa ya benar suci? Akad dari suci. Nanti jadi bisnis Islam apa nih? Mulai berbisnis terus mulai apa? Bisa kalah-kalah atau acara-acara seremonial sesaji apa-apa cuma kalah-kalah. Sebenarnya kalah-kalah nih teman kita anggapnya niat ngaji Quran. Sebenarnya tetap pulau bisa masuk betul pulau ikhlas senang kon. Mau ngaji Quran paling enak. Kalau semuanya sama niat ngaji Quran. Lalu begitu partai tukaran skripsi itu supaya kena dinur lah tanya tentang tafsir itu dua kalah level orang anut. Partai anut lah, orang urusan tafsir nak. Selama sampai ngerasa kalah alim gitu kan. Lah nak tak dhuwur kula gitu, apa-apa kan. Acara sesaji ora gendo-gendonan iki, mesti akal-akal. Termasuk sesaji wong iku nak duwe dewangan. Iku kudu dihadiahno nang masjid haram. Jenenge wal hadiah wal qalati. Cara bahasa Arab napa? Wal hadiah napa? Wong nak diuntuk akeh atau kebo akeh wedhus akeh kon hadiahno nang masjid haram. Bolak-balik nak hadiah itu syarat spesial, yo kane lemu lah. Wong ngecek nota. Sing untung sapa? Wong pangeran ratu yang untung. Sing untung ujung-ujunge tukang juru kunci berarti meneh. Tugale kok kowe meneh wis wong sering korban wedhus kan Pak wedhus niwati neraka. Tapi urusane neraka ya ratu yang itu yang saya musol badi, woi pemimpin buta badi. Kue di rumah suarane umat menghitung konstituen juga. Mulai di sini mulai pemimpin itu nasibnya buta. Mana rawon wong disik nubun rokok, kau ya pemimpin. Apa? Lu ini pun nasib Quran. Yau mana diukul lahu nasim diiman. Pemimpin paling ahli salah. Meskipun sekali bener ya jalannya pirang-pirang, mudah bener dirasa orang akeh, tapi sekali salah deh, dulunya gak karu. Akhirnya buka baca bujal es, bohong dia kelaparan, adanya daging ngontong nanti denda kesampaian. Mereka jaminan terbaik, kontak terbaik, dikira pengiran. Pengiran ratu ya, akhirnya wakili ya bujal es nih, paham nih. Ini kan betul. Mulai sampai Quran juga begini surat sebuti, begini surat An-Am itu selalu waqalu hadhihi an'amu wa harthun khijrul la ya'amuha illa man nasa'u bizamihim wa an'amun hurrimat duruha wa an'amu la yakuruna asmallahi alaihi. Ini gawe aturan, wong wajib korban, wajib sesaji unta. Tapi sapa sing berhak nentokno unta iki sing mangan sapa dagingnya? Dari mereka layak amuha illa man nadahu. Sing oleh mangan wong sing entuk restu para punggawa ka ilaman kecuali wong nadahu kang nentokno iki. Iku dadi korban. Bener wae pengira. Sing nentokno jopo dibagian ya Pak Yai ini. Padahal sing korban muni lagi. Nah, tapi sing nentokno sapa untuk bagian kok. Iya. Nah, saya kira udah modern panitia. Lalu kalau senang sing model-model, jadi rapati kaya Abu Jahal, mereka terus yang nentokno napa? Ya ini dia. Mau rasa penting untuk hubungan, mungkin ngaji, terus digombar, pulang normal. Mengelola niai tahun 2005, bapak wafat. Pertama niai dites pengiran, nonton korban itu. Orang yang bisa mau korban itu mati. Nah, kalau saya kenal di Mazhab Mono, jadi sampai korban malah tunda. Terus kalau korban jenisnya ansam. Korban yang aku ya ansam, korban yang mengiran. Iya, puskilan lupis, nyata salah. Kalau dia santai aja. Korban ya, aku korban ya Pak. Tapi tak patron nanti. Tak patron aku ya, tak patron aku, tapi tetap korban. Jadi sesuatu ini sebenarnya atur-atur. Ngomong bagi-bagi di sana. Ya ini bagi paling agak, berapa kayak di sidik, karena minyak, ya karep-karep menggono. Tapi dia sebenarnya aku mau jadi Abu Jahal, yang nentok-nok. Sementara aku sudah jadi Abu Jahal tentu kan apa? Mental. Itu lah Arab dan nulis sebelah nganti tak ibu dan kerja.
Itu loh dihitung bagian dari tokoh masyarakat yang perlu dibagiakan. Tapi rasa malah mentok. Kalau pada kayak Abu Jahal layak kamuga ilah manasa bisa misal. Wa amun kurimat dulu. Padahal itu tradisi sesaji. Ini balik cerita sejarah Mekah. Akhirnya punggawa Ka'bah itu bisa ngelola Islam. Ya, ngelola apa? Islam undian sing ana tulisane amanah ora robi wa nahani robi. Yo iso ngelola aset-aset sesaji. Ora sugih. Akhirnya jadi konsultan publik, terus saya jadi konsultan apa? Ibu abadi. Wes ngono ngerinyek wong sing sebenarnya soleh tapi jauh dari Ka'bah. Rupane Kanjeng Nabi Muhammad sampai Sayyidina. Mulane ora ono ayat se ekstrim ayat aja'al tumsikoyatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billah wal yaumil. Mulane sing ngaji kula sak niki teng mriki. Sing aplikasi lan niati ya Allah saya akan haji. Tapi saya lebih bangga dan sangat bangga dengan iman saya. Saya bangga dengan sholat. Cuma Gusti takdir kula sugih desa niki wajib. Jadi ora usah bangga berlebihan. Kok sing rumah Ka'bah itu bisa termasuk ini. Jadi nak kue salah demek, itu kok sentuhan ala apa? Lalu itu ayatnya sorry. Sampai belok semua tafsir, cara menafsirkan sama seperti saya ini. Karena ini termasuk ayat-ayat yang sorika. Tidak mubhamah, tidak mutasab. Jadi maknanya jelas. Iku koyok Fir'aun. Fir'aun bingung. Akhirnya Kanjeng Nabi tidak ke Medina. Tidak ke Medina, ambil pangeran jika iwas ilmat, kue saiki sholatan rasa masuk Ka'bah. Masuk Baitul Maqdis. Baitul Maqdis kue belade wong Yahudi. Tinggalannya Nabi Musa. Ini tak kira sebut orang kuno, Masjid Aqsa. Orang yang Indonesia Masjid Aqsa, ten Sokron. Wonten batu teng mriku. Iku ngendikane ulama-ulama tafsir. Sirine Kanjeng Nabi kon madhep Baitul Maqdis. Mergo nak madhep Ka'bah, iku padha karo madhep Abu Jahal, ya madhep Aslam, madhep sesajen. Wis ngono Abu Jahal menstimulasi Tuhan. Jadi Tuhan itu ada digambarkan. Jadi misalnya kayak nyata nih. Baru kan kelemahannya kan mau kotak ireng. Abu Jahal nggak pintu. Cara nilai seninya kan kurang. Mau kotak nopo. Jadi cara ini nak kotak ireng itu piye. Soalnya kan kalau unsur sing hidup. Akhirnya dia bergoro-goro sing menjelmakan kekuatan langit. Kotak asane kotak watu kok bangunan. Di ono cara kala ono dewa-dewa kan macem. Wah, akhirnya bisa dimodifikasi, ditambahi Lata, ditambahi Uzza, ditambahi Hubal, ditambahi Manat. Itu sebagian riwayat darah minggu. Berwala gede itu sekitar itu. Sing cilik-cilik 3.000 nomor 300 semoga kurang. Akhirnya tambah macem kok. Ono Ka'bah, ono berwala, ono pangeran, ono pembantune pangeran. Berwala cilik-cilik apa? Karu-karuan. Akhirnya Kanjeng Nabi itu buat nang sama dekat. Itu ngendikane ulama tafsir hikmah nak madhep Ka'bah, ini kan madhep Lata dan sapa? Wis ngono dikuasai wong itu. Mulai semua riwayat tarikh. Kanjeng Nabi pada Fatih Mekah pertama yang dilakukan apa? Adalah merubahno Lata Uzza dan semua asnam berhala di seputar nopo sambil dawuh kul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana nopo. Nabi boten langsung salat bot berhala mun badhe dihancurkan sedanten disingkirkan sedanten baru Nabi nembe nopo salat. Mergo Ka'bah tahu dijual puluhan tahun nggo bisnis para saganatul. Jadi ada Ka'bah itu puno, paham ya? Sama ini rasa gede KPI ya masalah. Selolah barang Pak Mire kalau iya KPI itu masalah. Ya tapi ya masalah. Untuk fee salah, untuk bisnis salah. Cuma rasa berlebihan. Misalnya kita BDKPI ya, sengaja aku BDKPI ya.
Di iman Pak, ibadah paling afdal di iman billah. Paham ya? Nomor 2 tetap sholat. Haji tetap nomor 5. Tapi ora ono gak biaya muni ngono lho. Ya Pak nggih senajan tenan kaji eleng tetap nomor 5. Ora wong didorong sama ibadah paling keren, paling cespleng di swarga iku napa hak. Mari perkara kan iki. Nah, terus saat ini kenapa kafir Mekah disamakan Fir'aun itu tadi? Ketika mereka sudah yakin sebagai jelmaan Tuhan atau ngatasnamakan Tuhan, Fir'aun muni ana rabbukumul. Abu Jahal juga sama. Dia menentukan nasibnya orang apik lunga ta ora, sido nyalek ta ora, sido mutusno penting ta ora, ngenteni njupuk pena isine amarani rabbi utawa rahani. Berarti ini kan jelma kaya pangeran, melok nentokno nak. Akhirnya setelah kemenangan Nabi, ada jaya itu dibuang semua. Tapi, ya kita ini bolak-balik cerita. Tapi kalau ada jaya dibuang semua, hukum sosial runtuh. Sebab itu, hukum sosial itu diteruskan, tapi yang berbau syirik dihilang. Apa hukum sosial itu yang diteruskan? Yaitu merupakan haji wal qolaih. Tetap ada tradisi, wong nak haji, nyembelih unta, nyembelih sapi. Ketika haji pelanggaran, dikon bayar. Ini disebut Quran. Ja'alallahul ka'batal baital harama qiyamal linnasi wa syarul harama wal hadiya wal qola'i. Wal hadiya lan hadiah, wal qola'i dalam pira-pira unta sing ditun. Sehingga hukum kesyirikan dihilangkan, tapi hukum sosial ditetap. Sebab itu wong haji itu disunatno tetap memberi hadiah. Anak haji Indonesia ragu, haji aja kepaksa. Mergo depak nyarat mau kudu tamattu, mergo nak ifrat angel. Jadi ini bayar kita mergo napa? Tamattu. Faman tamatta bil umrah ila haji famat taysara napa? Adane boten ngoten. Haji teng Masjid Haram iku satu keharusan. Mergo menggantikan tradisi jahiliyah sing setiap teng Ka'bah melakukan apa ya? Sama delok teng tarik-tarik. Ketika Nabi pertama badhe teng Mekah, kemudian dihalang-halangi orang kafir, gak sido teng Mekah, terus terjadi eksor. Ya cara pakai terjadi napa? Eksor. Orang itu kan itu malah bahaya. Paham ya? Tenggene Quran diterangkan fa'in ukhsirtum fama taysara minal. Wong ngaji Nabi apa ning Mekah kaji bareng ora sida jenenge mukhsar. Nah mukhsar supaya iso takalul kudu tetep napa? Bayar. Iku sirine piye? Mergo disi-disi jenenge Ka'bah dekat dengan sesajen wong nak ora Ka'bah kudu ngekeki hadiah. Umpama Islam ra ngono kan dadi nyek-nyekan. Misale tonggo-tonggo Ka'bah terus ngene. Angan-angan Muhammad sampai Abu Jahal. Abu Jahal bae jahate ngono tiap urusan Ka'bah urusan daging. Saiki bareng diurus wong saleh marah ora tau ana dah. Jadi iku hikmahe ngono. Kan ketok eleke. Bener ora sirik tapi medhite gak karu. Kok sampe diterusno. Iki dilangi tapi sosiale diterusno. Iki disebut di Quran Ja'alallahul ka'batal baital harama qiyamal linnasi wa syahrul harama wal hadiah wal qola'i. Jadi lewat ngaji ini sama ngerti. Jadi awal dari orang mengatasnamakan Tuhan, ketika dia sudah punya perangkat-perangkat Tuhan yang menguasai agama. Karena tiang-tiang alim, tiang dia itu riskan. Ketika ada sekolah macam ini riskan. Nanti pulang PD nak mulan kok nanti hidup harian membuat PD. Dianggap mewakili Tuhan malah kuat. Jadi apa salah sidik-sidik, penting orang selingkuh, orang berat berkelas. Yang penting orang jadi pengiran tenang. Ini penting. Sama tak ceritanya Sayyidina Umar. Sayyidina Umar. Ini penting, rumah akan tenang. Abu Bakar diangkat jadi khalifah. Abu Bakar diangkat lugu soleh. Itu sahabat nak nyeluk khalifah Rasulullah. Ini rumah tenang. Abu Bakar diangkat jadi khalifah. Itu sahabat nak ngekei gelar khalifah itu pengganti Rasulullah. Tapi itu diakibat tenang. Rasulullah mesti benar, berarti pengganti Rasulullah mesti itu riskan.
Meskipun akhirnya bener tenang, mergo Abu Bakar gak bentuk. Tapi era Umar dirubah. Umar mikir. Khalifah Rasulullah. Pak Umar jadi khalifah, mengapa mudahnya khalifah itu apa? Umar gak. Pokoknya era aku gak usah disebut khalifah itu apa? Mereka sawangannya mesti bener. Sebut saya Amirul Mukminin, pimpinan umat Islam. Kalau itu tidak kan mantas pimpinan. Mereka Rasulullah terlalu sakral untuk bisa diganti. Mulai anda nak Abu Bakar disebut khalifah Rasulullah. Apa nak moto-moto hadis Bukhari Muslim? Agar Abu Bakar disebut khalifah Rasulullah, Abu Bakar ya belum. Tapi nak Umar kan Amiril. Orang Umar khalifah Rasulullah si Amiril. Dia ngamuk tenang. Gak aku disebut khalifah Rasulullah tapi Amiril. Itu ngerti sering berjualan depan-depan. Jadi apa fokus? Suku. Kalau nang Islam awak pro biasa ketua apa? Suku. Suku itu salah kan Pak. Tapi nak poli satu waktu di Pranoto Gomo. Sawangane salah itu kurang arah. Orang kecil Pranoto Gomo. Gomo tak potong. Jadi orang butuh ditata Gomo, mesti nonton apa? Buat ini buatan bilang tadi tenang. Paling dulu sudah. Jadi orang yang fanatik dengan demikian itu Umar. Kamar pulau pribadi tentang naruhan dan rembang itu wonten kitab Musnadu Ahmad. Ini sing pulau Filipin itu Musnadu Umar. Pulau fanatik bu Umar. Pulau fanatik ini udah. Fanatik ya nopo. Kayak orang awam, pulau seneng. Umar itu satu-satunya pemimpin sehingga ini gak orang awam. Pulau tetap. Jadi disebut khalifah terus agak belum. Alasannya masyarakat. Rasulullah mesti benar. Kalau begitu khalifah Rasulullah mesti benar. Itu bahaya. Dalam perjalanan Islam itu bahaya. Karena nanti ada orang yang diputuskan dianggap mesti benar. Umar gak bilang, kalau disebut Amirul. Sebab itu semua riwayat hadis yang Umar itu an Amirul Mukminin radhiyallahu anhu. Nah era Ali nakalan, gue tenan gue berat, malah kalau Ali nakalan. Ali itu kena baru kayak wongsi. Jadi digelar khusus karena mabuk nopo. Perkenalnya rata tahu roh, awalnya uang ini. Perkenalnya, tapi tak jadi tahu roh. Kalau tahu roh dia kan ceritanya, dia ini bukan tukaran dia Muawiyah. Muawiyah di panglima perang jenisnya Amr bin As. Amr bin akhirnya ngajak perang tanding. Pokoknya di bang perang di karena rakyat ada perang tanding. Yang maju Ali musuh itu Amr perang tanding. Amr bin As kalah. Karena besok mati, Amrul As buka auratnya alimah. Nanti melari bergorong, berarti kabel berapa nama? Nah, berarti Amrul As roh pengapesan, gue yang soal ahli juga mesti melari. Jadi kalau mitos nih Jawa, nah daerah itu gue wisit atau akademisnya kalau apa? Pada tahu. Jadi sekrusak tatarannya mulai Umar, gara-gara Umar mau digelari khalifah Rasulullah. Khalifah tak terus itu juga gelar dewe-dewe. Sementara orang khalifah itu apa? Rasulullah. Sementara orang khalifah itu apa? Oh nanti, jadi kalau kita melihat yang Musnadu Ahmad. Sayyidina Umar itu kan orangnya alim. Karena beliau dari Nabi puluhan tahun. Orangnya alim, pengalaman, terus dia pemikir, adil. Jika semua keputusan beliau kan hampir pasti tepat. Itu tiang-tiang sahabat. Itu ketika Umar bikin keputusan tentang pengadilan, itu udah muni hadza hukmu. Saking mesti bener hukum. Tapi apa kata Umar? La taqulu hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu Umar. Jangan katakan ini keputusan Allah. Keputusan Allah mesti benar. Walakin qulu hadza hukmu. Katakan ini keputusan Umar. Jadi ini siap direvisi ulang, siap ditinjau ulang. Kalau tadi presiden siap ditinjau MK, keputusan negara atau PT UN, itu pertama Umar. Dalam sejarah kerajaan di dunia manapun tidak ada seorang raja yang siap keputusannya ditinjau ulang. Itu hanya dalam sejarah Umar ada di khalifah. Jangan katakan ini hukmu Allah, tapi katakan ini hukmu. Konsekuensinya apa? Boleh ditinjau ulang. Tahu ditinjau ulang kan?
Sing ulang siapa? Ya orang-orang yang terkenal alim kados Ibnu Abbas kados. Ibnu Abbas itu sering. Mulai segini Faro itu ada masalah Timaria, masalah Hajariyah. Itu masalah-masalah keputusan Umar yang direvisi. Saking jebatnya Umar gak mengatasnamakan Jadi gue jadi orang kusuk, sama anak kabeh hukumnya pengen. Kusuk positif sunnah Rasul, nah gue mirip Rasul, orang dia gak tau mirip apa-apaan. Mirip Rasul gue sing ora jelas-jelas ngene iki malah mirip ora jelas. Artinya daripada gue mirip Rasul jelas, gue ora jelas kok muni mirip Rasul malah ngurangi derajatnya apa? Rasul. Apa kayak Umar ora jelas ora ngaku nggak? Nek kula tak kok ilang kayak jenengan wis kaya ulama. Jenenge apa? Iya kan iku ya kepengin terus perjuangan Nabi. Orang pengganti Nabi. Karena itu riskan. Dalam bahasa Umar itu bahaya. Bahayanya ada kultus. Kultus diwakili personal. Personal rawan salah. La taqulu hadza hukmu walakin qulu hadza hukmu. Tenang. Dalam banyak keputusan Sayyidina Umar salah. Niku diganti. Kasus masalah Faraid Timariyah, masalah Hajariyah. Mergi Faraid itu aneh. Bintul Ibni Beibul Ibni itu Faraid baku bintul agak wajar wong anak. Ante anak lanang turunan lanang Faraid kok beda be anak wedok liwat. Auladul ante auladul ab. Faraid nanti ape auladul. Itu jadi masalah. Itu dulu didiskusikan lagi. Ketika karena Umar sebagai khalifah siap dijauh. Nah, ini sampai kok jadi presiden. Jadi kiai itu dibantah santri, kenapa saya ini ngomong ya santri bantah. Kalau ada kiai ini biasa dibantah santri, ya biasa mau. Cara aku apa nanti? Cara aku ngono ya apa nih gue, gampang toh. Cara aku ngono, aku rasa malah ngakoni, cara aku ngono gue sih. Jadi jangan parang, parang berapa? Mau orang pengiran, ngarang-ngarang ngomong dia. Kalau kiai paling gampang urusan hubungan dengan santri. Gue kan ada kalau tersinggung biasa mau dulu. Pengiran tinggi alam atau tersinggung, aku manusia apa? Pengiran tinggi alam raya TV anak itu lah balik biasa-biasa. Wah, kena kau lawai melon-melon apa? Itu bisa. Umum mau modelnya itu loh, tapi tak pikir orang dari ini, lalu orang dari ini dibantu menurut itu. Kalau aku lu harga kupuwa, walakin lu harga nopo. Ini membuktikan bahwa secara orang-orang soleh ya, itu akan menghilangkan semua yang berbau kudus, yang semuanya mesti benar. Itu penting mulaturahkan. Mergo tradisi begitu dimulai dari Fir'aun yang mengatakan anak roh itu mulala. Terus diteruskan dinten Abu, diteruskan orang-orang yang gelem dikhusus. Fa'im matas kofan lagum fil harbi fasar rifihim man khalfagum na'al lagum yadakaru. Wa'im matas kofan namin qawmi khianatan sumbiti leri ma'ala sawahin rabuhala ikul kholim. Wana jalanan tumuran siman hingga lembong. Aflata ingkang metu ingkang nopo keluar sapa man an badrin saking perang Badar wala tahsaban alladziina kafaru wala tahsaban lan ojo nyangka temen sira ya Muhammad alladziina kafaru ing wong sing kafir ojo kok sangka sababu ingkang padha iso ngalahno sapa alladziina kafaru apa hae napa fatu tegese iso Allah ngalahno diri sapa alladziina kafaru ing napa. Innahum ta'tamni alladziina kafaru la yusizuna iku ora bakal iso ngapesno ora bakal iso ngalahno sapa alladziina kafaru. Ela yufawiduna tegese ora padha iso ngapesno sapa alladziina kafaru ing Allah. Wa fi qira'atin lan siji qira'at tahtan yang kelawan titik nisar terus wala yaksaban alladziina kafaru. Al-maqul awal mengkote maqul awal mahbufun kitbuang anfusakum tegese awak dhewe ne alladziina kafaru. Waktu ukrolan dalam kiro asing dia bifat si anak lan fatsai anak jadi wala yaksaban alladziina kafaru annahum la yusib. Boten innahum dan apa? Anak bifat si anak. Ala takdirillah mengatasi mira-mira Allah. Aili annahum la yusib.
Wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin. Wa iddu lan gawe udah sira, gawe perbekalan sira atau persiapan sira. Lahum krana merangi wong kafir, ayo kita lihin tegese krana merangi wong kafir. Mastata'tum kelawan kemampuan apa wae. Mastata'tum selagine mampu sira kabeh utawa sekuat tenaga karo bahasa Indonesia. Min quwwatin saking nyediakno kekuatan apa wae. Cara kaidah balawani pokoke nak nakira niku takmin at-tangkir li ifadatit takmin mingku wadin saking kekuatan apa wae kala dawuh sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ya dikuat termasuk maksud iki ar-ramli iki tulis iki ya dikuat nek ar-ramli itu termasuk maknane ojo ar-ramli termasuk rom napa jenenge latihan mana rawu riwayat hadis sapa muslimun wa mir ribatil khayl lan saking tambatan jarak masdar rupane masdar di makna dia kelawan nganggo makna apa ngrumah jaran utawa ngekerjaran fisabilillah dalam dalan Allah turhibuna kang iso medhekno sira kabeh tukowi nate kete medhekno kabeh iki kelawan mastata'tum adu wa ing musuhe Allah wa adu wa lan musuhe sira kabeh aku faromat kabeh kafir wa akharina lan musuh-musuh liya min dunihim kang saliyane kafir Mekah. Akhiri indeks saliyane kafir Mekah. Wa hum saliyane kafir Mekah wa al-munafiquna wa munafik awil yahudi tung yahudi. La ta'lamuna. Kang ora kenal sira ora ngerti sira gum ing adu wa utawa ing napa sing wa akharina min dunihim. Allahu ya'lamu. Allahu ya'lamu pirsa sapa Allahu ing akhirin. Wa ma tunfiqu min syai'in fi sabilillah. Wa ma ta'wa tunfiqu kang lakoni infak sira kabeh min syai'in sang perkara fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Iwa kamangka den duhoni maksudnya den penuhi. Sapa ile maring sira kabeh ijazah tegese den penuhi apa wales amal. Wa antum halite sira kabeh la tuzlamuna iku ora sida limi sira kabeh. Tumpa sunat tegese den kurangi sira kabeh min saking matun siku sean sabar. Wa in janahu listalmi fajnah laha wa tawakkal ala Allah. Lamun padha condong, padha berkeinginan tren maksud sapa kufar ae malu dise condong sapa kufar lisilmi maring perdamaian. Bika krisin lisilmi wa fatikal salmi. Wa in janahu lisalmi fajnah laha. Bagian qira'a wa in janahu lisilmi. Ayusuhi tegese condong ning perdamaian. Yo fajnah mongko condong sira laha maring asil. Mereka ingin baik, ya kita harus baik. Wa'adidhum lan gawe akad perjanjian sira gum ing kufar. Wala dawuh sapa Ibnu Abbas atau taiki mansukun iku dinasah di ayat 11 lan ayat perang. Mujahid lan dawuh sapa Imam Mujahid maksusun utawi iki dawuh sintaksis di ahli kitab lan ahli kitab. Isna jalan krono turun apa ayat di Bani Quraidah ta ing dalem Bani Quraidah. Wa tawakkal lan tawakkal sira ala Allah ing atas Allah. Sama kata watiko ya tiku ini amaris tik tegese percaya sira. Tik tegese percaya sira bi iklan Allah. Inna sa'atana Allah wa ya Allah wa asami zat sing jangatil qali maring pengendikan ala ling zat sing pirsa sili maring penggawean. Ini rumah nabi dan boten salah paham. Ini ayat populer tentang jihad. Wa iddu lakum mastata'tum min quwwati wa min ribatil napa. Ini rumah tenang ya. Dan sampean ra salah paham. Yang jelas takdir kula, takdir jenengan urip ning Indonesia, di mana mayoritas masyarakatnya itu miskin. Ya, mayoritas masyarakat kan apa? Miskin itu urusan beras, jadi fatal. Nah, marah wong Arab paling ra kelar tuku mobil mewah, tapi nanti mau ora mewah kelar. Nah, marah di Indonesia itu nganti ramanan. Marah wong Arab, niku ra kelar tuku mobil mewah, ra kelar duwe omah. Nek marah wong Indonesia, orang nanti urusan apa? Ini rumah tenang. Ini kalau badai cerita buku. Sebab itu tarik miskin dia fakir dan kita salah itu salah kabeh. Cara di Indonesia salah. Sama ngaji kitab Sulam Subina atau kitab Takrib. Itu tarik miskin nak ngeten. Man la yajidu kifayatan min mauqi'i. Kaman yaqta bila asroti dananira wa indahu sabatu dananira. Wong miskin iku wong sing duwe dhuwit tapi ra cukup kebutuhan. Kaya butuh sekolah, lu mau duwe itu.
Wong Indonesia mbah ya cek suka, juta 10.000 wis duwe pitung. Juta 10 juta wis duwe pitung. Iku nang arep kudu dianggep nih. Kalau Jawa wong miskin sakit ya ora duwe apa-apa, gampang duwe masalah napa? Jadi misalnya belanja entek 7.000 berarti urung duwe, minyak gorengnya urung. Jatah tukune lombok ya urung. Nah, miskin arah itu misalnya apa belanja, jatah beras wis duwe, jatah lombok wis duwe, minyak goreng wis duwe. Sira duwe jatah go tuku dah. Jadi itu. Sehingga kiai-kiai Jawa kados Mbah Umar Nawawi Banten, kados Said Maksud Abdul Musi, kados Mbah Fakih Mas Sumambang, kados angkatan kula. Iku ora nganggo kitab Arab. Kitab Arab itu kitab pemprong urusan miskin, ora roh. Mergo nak mari iki cek ngoten. Termasuk miskin dari wong butuh 10 dinar, wis duwe itu. Lha iku melahirkan keangkuhan dan iki sampeyan. Ini kok kaitannya banyak tinggi, ini dasar pemikiran. Misalkan toh, Imam Syafi'i itu dua fatwa kok ini kalau di Jawa kurang ajar benar. Wong Islam ku haram dua omah kok apik wong kafir. Ya haram di kendaraan sak misore wong. Mana Jawa Imam Syafi'i rasanya arogan. Jadi sing dosa ya Ruben Mustafa kira-kira dosa ora. Kok dewa malu elek timbang wong kafir, duwe kendaraan duwe elek timbang. Ini tenang. Dalile Imam Syafi'i al-Islam ya'lu wa la yulah. Islam ku aku, ojo ino. Ino dimulai tanpa bentuk kriat-kriat numpak ontel, omah numpak. Cara kijo, fatwa kok kurang ajar itu. Fatwa kok kurang ajar. Kulo zaman marah, riyen dikecewa di Indonesia. Saiki saya aku jadi kecewa, mergo tetep ora apa, tadi tak ning Indonesia apa? Tapi beliau begitu. Ya ini kulo tak cerita. Kenapa ulama-ulama seikhlas Imam Syafi'i, sehebat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, sehebat Abu Yazid Al-Bustami, kalau menyangkut kemiskinan tetap anti. Karena apa? Karena dengan iku wong Islam ora iso nyediakno kekuatan tur ibu nabi ajwa wajib. Saiki logikane gampang. Ana Cina kafir sing gedhe wong Islam. Ana wong Yahudi sing gedhe wong Islam. Iki padha-padha ora roh persis. Kowe numpak ontel ben numpak Mercy, kira-kira wong iku wedi ndi? Wong kafir. Wong Islam numpak ontel ben sing numpak mobil mewah wedi ndi? Ono juga, mesti saya numpakmu. Sebab itu saya numpak mobil, wis dekat turhibuna bihi adwawa. Iso menggetarkan lawan. Nah, saya ngontel, orang menggetarkan lawan. Benar, asal usulnya mazhab itu asal usulnya lewat ayat ini. Paham ya? Jadi tenang. Kalau usulnya musyawarah bagi-bagi, lalu cara jenengan seperti itu saja. Jadi tak terus no. Nah, wong larat kepengen melok turhibu nabi adua, wah, itu tangga kuning, kalau ditontonan, aku tidak mau tuh era karuan. Nak mau aku ning diri juga berdua, kuat era karuan. Aku bisa beri semangat keras era karuan. Lalu bagus, nak kalau jenengan mau ngalir di udeni ngalir, wong suka di udeni dunia, wong larat di udeni negatif. Artinya kita masih punya trik wis marat wong wet. Jangan-jangan sing model ini sing ditiru Amro. Mergo aturan pakeme Quran wong Islam kudu iso medekno wong kafir. Paham ya? Tapi aku coba terus ini nyuwun sewu ya, sing santri-santri salah. Sebab itu, kula nggih matur nuwun kalian wartawan-wartawan muslim meskipun do gendho kula nggih matur nuwun. Bagaimanapun negara-negara yang punya etikat baik sama orang tidak punya etikat baik. Negara-negara yang tidak punya etikat baik sama Islam, tetap takutnya sama wartawan. Mereka tahu tentang informasi nuklir, tahu tentang kekuatan NATO, tahu tentang permainan intelijen.
Artinya dari tahu itu lebih dikhawatirkan dibanding Islam yang tidak. Makanya kita tetap harus matur nuwun sama orang-orang Islam yang ngerti permainan negara-negara yang tidak punya etikat baik sama orang Islam. Bagaimanapun karena tahu itu lebih berhiburan di adu wong. Ketimbang yang tidak. Karena sing ora roh misale wong soleh-soleh kusuk-kusuk sing ora roh pokok, alah bang berat ora seneng. Paham ya? Tapi nak yang tahu, kalau di bang berat mereka tahu kalau ini hanya permainan, ini apa kan mikir. Bagaimanapun yang berpengetahuan relatif berhiburan di adu wong ketimbang yang tidak berpengetahuan. Tapi orang terusannya loh, yang tidak bisa dibeli. Nah, wis rokok dibeli-beli. Dia mau lain. Ya, ini kan musuhnya apa sih? Mereka bisa apa? Wah ini masalah. Ini rumah tenang. Pulau sering bikin santri-santri pulau. Orang itu harus satu atau dua itu punya poin di mana musuh itu takut. Dalam hal ini musuh Allah itu tak. Saya kasus pulau tiang alim. Dengan menyebarkan Quran kemana-mana. Musuh Allah takut, karena kalau orang Islam berpegangan Quran, maka akan kuat. Nanti orang juga gitu, dengan infak fisabilillah orang kafir akan takut. Begitu juga yang larat-larat, kudu loyal terhadap Islam. Wani mati, wani resiko. Aku semarat, buruk, lembek, ngapangot, turah-turu. Itu semarat gak bener. Semarat gak memberi kontribusi. Ini tenang. Karena pakem dalam hukum Islam, wong Islam kudu diribu Nabi. Lha iki mboten nafsu, saya ngomong tidak nuruti nafsu. Dinasil Quran. Sebab itu Imam Syafi'i kesane arogan, kesane kurang ajar. Wong dawuh kok ngono. Tapi itu tidak kurang ajar, memang pakemnya harus gitu. Wong Islam kudu kuat dibangun. Kuat itu bisa secara politik, secara ekonomi, secara budaya, secara kultural, termasuk model tonggo pulau, secara neka. Paham ya? Nanti lebih jenengan dihormati tiang berkenal. Wong suka krono. Pulau marah ini sepeda nol. Nyatanya gitu tenang. Toko-toko di tenang di urusan beda. Paham? Sebenarnya kita ahli jurnal orang arah milan model sing wong kita ahli napa? Tapi yang jelas pakemnya itu tur hiburan Nabi napa? Ini yang perlu sampean eling. Mulane kula mikir, kula sering disoani kiai kita kok Gus. Nek apa santri-santri kiai-kiai kan dia soleh-soleh, tapi kok rezekine angel. Sing kadang wong kita itu LSM rezekine akeh. Wong kampus kita itu pasaran rezekine. Tak jawab. Aku rasa masalah salam gitu. Tapi aku roh aturan dalam Islam. Apa kesatuan dalam Islam? Uang sing terpelajari itu bagi wartawan, itu relatif roh masalah nasional, itu relatif iso tuhibu Nabi. Timbang sing orang roh sama dekat. Jadi misalnya calon presiden maupun calon legislatif, bayar no tuku uang soleh sing lunak itu gampang. Soalnya tak ada dekat saya senang. Tapi nak tuku wong sing pengalaman, sing kita itu. Kita iki rasa ketemu. Ngomong iki kita tahu ra mempan. Kudu 500. Dari segi tariknya saja kelihatan bahwa tingkat pengetahuan itu mempengaruhi tuhiduna atau tidak. Artinya saat kita tidak berpengetahuan ikut andil dalam kelemahan umat Islam. Karena kita tidak bisa berhubungan. Ini apa? Jadi tenang, tobat. Sangat butuh tobat. Ini masalah penting. Kita harus ikut tobat. Harus tobat. Sekarang juga dimulai. Karena kita tidak memberi kontribusi untuk ibu Nabi. Ini jauh pengiran, bukan jauh itu. Mungkin sebagai Ambrosi. Itu ganggu stabilitas secara militer. Secara sampean ada terserah. Tidak urusan sampean di pengiran. Tapi kita ahli sunnah memang tidak akan memilih yang model. Tapi kita tahu aturan dasar Quran tentang menghadapi musuh pokoknya yang ono nuansa turhibu Nabi. Jadi misalnya pulau wong sugih ora. Sampeyan wong soleh lunak luno.
Soleh sampean. Tapi kontribusi itu ibu Nabi Adam, kuat pulau. Ini cara pangeran mungkin poinnya 2000 loh. Paham ya? Jadi kok malaikat bahari itu nakal, tapi lumayan tuh ibu Nabi Adam. Itu soleh, tapi kejalanan musuh. Penting sih. Nah itu ya soleh ya 2000. Nah misalnya rasa sempurna. Ini penting kalau aturakan. Sebab itu kejayaan Islam dimulai dari Umar. Mergo Umar itu benar-benar ngetokno 2000 nabi napa. Dulu Umar fanatik, Imam Syafi'i fanatik. Imam Syafi'i ora santrine numpak khimar, numpak biwa. Senen. Kamu jemong Islam kok numpak biwa, kudu numpak jana. Abu Hanifah fanatik. Oh santrine nganggo kelambi niku nikine iku mboten gedhe. Pokoke ketok komprek-komprek. Cara kaya di Jawa sarunge ngepir terus klambine. Sarunge ngepir klambine rong pati dikancengno, ketunane miring terus ngruduk kentong dhewe adan. Lu kira-kira meniku Musa wedi ta ora? Iki ukuran kira-kira. Kok wedi pikirane wong mesti wah tak suka koyo. Mulane kula nanti santri mlete, kadang ibu kula ora usah mlete kok boten. Iki penting, kena nggo weden-weden. Ilmu begini sudah hilang. Ngiranya begini itu ada ilmu. Padahal ini satu strategi ke depan. Orang Islam kudu medhekno musuh Allah. Musuh Allah wis apa? Wong kafir kabeh. Sampeyan juga jangan salah paham, nganggo kok Cina musuh enggak. Islam itu hanya menganggap musuh non muslim yang harbi. Yaitu non muslim sing niat musuhi Islam. Sekarang pikir saja, taruh saja misalnya isu kristenisasi, misalnya tak benar Anda, misalnya isu kristenisasi di sebuah daerah, misalnya di Gunung Kidul atau Linggi. Ini contoh, tak benar Anda, misalnya isu kristenisasi di Gunung Kidul untuk pedalaman Pekalongan. Kira-kira misionaris itu wedi Rukin Mustafa, sing ora tau maca koran kunak-kunak ning omah. Apa wedi wartawan sing Itali itu sering turun lapangan, sering siji, sering sidak. Kira-kira sing wedi wartawan kan semangat roh, paling penggaweane ngono iku. Aku ono wartawan iku, rawan kona. Paham? Ini ya relatif bisa 2000 nabi. Ya cuma nurune wartawan kita itu nek kok demi golek pekerjaan ku tok kan sudah di masalah. Ora krono niat 2000 nabi. Akhire sing saleh ra digandar mergo gak 2000 nabi aku apa. Wartawan ya ra digandar jebule ra krono ngomong dene karena boleh enggak? Ini yang berjaya mengaji di kombinasi gampang kok. Ini pakem dalam Islam. Sehingga hak soleh Imam Syafi'i dawakan wong Islam itu haram omahe kalah apik mbek wong kafir. Yo haram kendaraan kalah apik mbek wong. Ini bukan arogan, tapi satu target syariat di mana harus ada 2000 nabi. Imam Abu Hanifah santri ini nganggo pakaian lusuh juang, itu juga gagah wasiu akmamak. Sampai tengah tata tasawuf ono pepatah wa intusib ka sosotun fatajam. Enak lagi di musibah kudu ngetokno gak. Ora malah kemakan napa fatajam kon macam. Ane bapak niku jare aku dikonco oleh kurang ajar nek ngambil zaman modal kan bajula salam. Tidak ada duit, ini besok keselaranan pantinya. Apa ikan dan bening tiga, mau hidup lagi. Ada di duit itu keselaranan pada kreatif, bening tiga, mau hidup apa? Mulai sering lihat waktu yang digunakan tuan bapak menjadikan dana ini pun. Tapi nanti itu menkemulan, oke tosus. Mungkin bentuknya tosus, nggak juta. Udah kebanyakan. Akhirnya apa yang terjadi? Dia aman terus. Pakai rasi sepele, no. Mergoita, pas dia duit orang diutangi. Selamat terus. Jadi pas kiri rasi sepele, no. Mergoita itu pas dia duit orang di. Politikus handal. Tapi sudah nih pakem, eleng-eleng ini pakem. Apapun masalah kita, kudu memberi kontribusi 2000 nabi. Misalnya dengan tangklet, nah kalau ditegur marah, lu kafir misalnya sampean marah, kita soleh, seneng jamaah, seneng Quran,
seneng ngaji. Wong kafir yo mikir, kiri model ini tidak kena situ. Kiri model ini setiap saat kon dadi martir jihad ya siap. Itu sudah lumayan untuk hiburan di. Ojo was kiri lembek. Kira uang gampang. Ini tukang parkir apa jago udang. Wah, ojo sampai kita wong Islam, wong kafir cara melihat kita ya tukang parkir, apa tukang jago. Tenang. Misalnya kita kirim lari, tukang jago udang. Wong kafirnya terperok. Wah, ini sekali tak singgung agama ini kok udang. Jadi akhirnya tetap orang untuk terhibur lagi. Jadi gue tetap berperangnya. Wah, ini sekali tak singgung agama ini kok lu kan tenang, artinya ini aturan. Ya kita memang bernegara secara sehat, kita tidak melakukan kriminal, tidak melakukan intimidasi. Tapi saat orang Islam dilecehkan, orang Islam kuduku, ini disebut asidda walau asidda itu orang kerang, salah orang dia mana nih kerang. Asidda itu songkok mudakar sadid. Sadid itu artinya kuat atau kerang? Kuat. Kuat kerang ada prinsip mau. Dari kok rasul, orang tubuhi boleh rasulah. Karena sampai prinsip bener, asid dan jam, nopo, contoh kata nopo jamu sadidin. Sadid artinya apa? Kuat. Kuat itu kalau tadi berkarakter, punya visi berkarakter. Jika sekolah ngeten ini termasuk umum. Bukan sering dirayu yang tidak 25 ngantenan. Belum angan-angan. Singgung pribadi, sang rapati akeh ora juga. Paling banter mereka nyawani 500.000 udah kepaden. Kurang dari wong-wong kan nganggo kiai nek sama 500.000 akeh, tak juta akeh. Kula tak pikir-pikir wong duwe acara, nang iki sak juta ngrasa akeh, meneh nak tonggo. Parek niku ngrasa. Sementara aku sebagai ulama Quran kon bakas sesuai tema ini misalnya kita nanti tahun Nabi Ibrahim di nanti umur 80 tahun nganggo pertel. Wah bagiannya rugen orang kan nanti kaya ulama napa. Artinya kita harus kuat secara prinsip. Nak wong alim wis gelem pidato ngono-ngono iku sing nyebaro ilmu Quran to. Padahal nak ilmu Quran ora semebar wong Islam tidak Nah, Islam orang kuat, orang itu tuh ibu Nabi. Jadi sudah saya hitung, dan harus dihitung. Makanya ya, Dewi Imam Syafi'i tadi itu bukan arogan, itu tapi satu target sari. Imam Syafi'i jauh menurutnya. Haram wong Islam numpak kendaraan sing kalapik wong kafir. Haram di rumah sing luwe lek tiba. Sing jenenge nek haram kan. Wong main gurine wae kudange dina mendelok. Lah nek sing duwe kasika wae wong ronco dina gurine mendelok wae santri mendelok meneh malah ndang kiai ini mendelok. Ana wong. Tapi masih bisa dengan segala keadaan kita itu masih bisa punya poin sing tujuh Nabi. Penting ada waktu berbulan. Pakai jalan apa pilih? Jadi kalau yang iklan tinggi ini. Itu latihan terus kita naik santai. Wah tinju mak penting juga. Itu kita dapat. Ubay bin Ka'ab, niku sahabat soleh. Niku hafal Quran, termasuk ahli Quran di luar Mu'ad, di luar Sinali, sinten Ubay. Niku mlaku kok kelemar-kelemar wis diluar diduduk. Kok sing dinoro fanatik, lama sing alim kok lunak-lunak sentak. Sing mari Islam kuat yo. Umar fanatik. Ana yo ora oleh. Umar fanatik. Cetek, jadi dia ngatur cetek. Itu tegak. Cara tani kok siapa satu. Mergo iku mengekspresikan dua efek tuh Nabi. Kalau Islam syukur-syukur angom, terus takoi wong mana masalah. Jadi kabare iki ana destinasi mbah udira ku. Oh, mesti muter awet di ono kabar opo aku dhewe. Misale ditakoki, monggo SBY menang to Liga kanggo masalah di. Mbah. Lho kira-kira musa mesti ta ora ndelok pola urip sing ngono. Mesti musa wae, jelong ini akal-akalane kan. Mesti tarik terakhir statusnya dia
Nak model ini akal-akalannya, nah itu jawab. Kita ambil SBY gue jadi masalah gue sama. Jual pelan kupiru Allah, pelan. Oh sebenarnya bisa 2.000 lagi. Paling gak kalau kita Pak, ngene-ngene lah jadi perhitungan. Ngene-ngene lah duit apa? Berkumpul jawab pelan-pelan nih Bu. Sama kan itu duit itu. Jadi kabarnya lagi sinisasi ning gunung gitu. Aku dhewe. Jadi kabarnya masjid kono gak ngaku. Kabarnya ono. Aku dhewe nang musa aku dhewe bingung. Terus itu kok. Mergo ora tulis Nabi napa? Ini boten tenang. Lan sampai Imam Syafi'i dawuh. Wa istilahu masa taktum punya karen dan punya sanad sahih. Sahabat sing marat-marat, ini kisah nyata. Sahabat sing marat-marat itu tiap hari tenggelam kalau sedang tidak ada pekerjaan damel panas. Mulane teng mriki diterangkan dia ar-ramyu. Ramyu napa Pak? Terus sahabat yang juga niku duwe cara nganggur lah iki cara. Posisine siaga satu. Disebut teng mriki wa ribatul khairi tambahan. Jadi sahabat jadi jarang yang narkoma. Sing juga. Mergo setempe setiap saat ana instruksi perang king Kanjeng. Nah, sing marah-marah damel panas. Setiap saat ana instruksi perang langsung siaga satu. Ora kok semarat kemal temu. Bareng perang Pak Nang goleki ra duwe. Siko ampun ya ora ro. Kere juga. Nah, itu kan. Haram napa? Mereka jadi tobat. Malam dosa selingkuh tok tapi boten tidak memberi kontribusi pada Islam ya termasuk napa? Ini hadisnya jelas Quran ya Allah. Jadi sampean saling waras pokoknya tiap hari lakukan apa yang bisa memberi kontribusi pada umat. Itu dalam panas. Mereka setiap saat ada instruksi, itu siaga satu. Termasuk wamir ribatil khairi. Jarang ditambahkan. Jadi awal instruksi perang mendadak atau serangan mendadak sudah siap. Serangan pacar. Memang awalnya beda. Wakil partai kalah dari gara-gara serangan apa? Dari toko gua orang pacar awan dia. Oh kata-kata ini orang awan, orang rino, orang bengi. Jadi rasanya serangan pacar. Serangan siap saat. Lebih jauh. Paham ya, terus mulai ngaji. Jadi Imam Syafi'i dawuh ngoten Abu. Bahkan sekali Abu Yazid Al-Bustami. Dia arogan, kalau nyambut gitu arogan. Sama delok tenggene mati. Abdul Qadir ora wali, keceluke Sultanul Aw. Nak dawuh kesane arogan. Al-Ghani yusakir Abdul minal fakiri. Wong sugih sing gampang syukur luwih afdal timbang wong melarat sing sabar. Mergo wong sugih sing syukur lebih berkontribusi terhadap kehidupan Nabi. Nah, wong fakir sing sabar senajan tondeknya secara personal luput, tapi kan tidak bisa memberi kontribusi. Ya toh, yang mana ke Al-Ghani yusakir Abdul minal fakiri. Wong fakir sabar kan sudah benar. Tapi tak benar-benar dia kan pribadi saja, tidak memberi kontribusi. Tapi nak Al-Ghani yusakir benar memberi kontribusi. Mana coba saja ya, bahwa nanti merasa marah-marah, tujuh tiap saat memberi kontribusi pada apa? Tenang. Saya Abdul Qadir jauh mas. Tidak akan menakut. Abdul Qadir nak lungguh bahkan ada tujuh ala kursiyen. Nak ngendikan ya tapi usau, nak ngendikan keras tegas. Lungguh itu situ. Ulama-ulama Mekah sombong-sombong, ulama wanita pun sombong kan. Karena untuk menjaga biar kehidupan Nabi. Enggak juga tidak harus orang kafir. Misalnya Sultan Gento. Ya, Sultan-sultan era Abdul Qadir kan ya Gento. Itu harus dibuat takut. Sultan Sultan Abdul Qadir Khalifah beliau duduk di kursi atas. Sultan asistennya Sultan. Sultan Badi Sultan ya Abdul Qadir. Apa? Sampai beberapa kali lagi dikai. Berarti dikai sendirinya tuh. Sama apa enggak? Kalau nggak hadiah jenengan. Hadiah apa? Dari jatuh. Mesti gua hadiah tahu darah rakyat. Duit rezeki pemerintah rakyat pembodoh ini. Tapi dia duduk di kursi atas, dia di bawah. Berarti itu ibu Nabi. Nah, kita walian. Kalau itu ibu Nabi.
Lho ini biasa mawon ini standar mawon biasa mawon. Biasa mawon standar mawon. Ini jelas ini dimulai kok dari Islam kudu diriku Nabi. Ini wajib itu.